Фӕсивӕдон парламент фембӕлд Цӕгат Ирыстоны адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты кусджытимӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан уыд ӕмгуыстады фарстатыл ӕрдзурын. Ныхас цыд ӕрыгӕттӕн куысты бынӕттӕ агурыны тыххӕй. Куыстдӕттыны комитеты сӕргълӕууӕг Дзгойты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ уӕгъд куысты бынӕтты нымӕц у 1000. Уыдонӕй сӕ фылдӕр сты математикӕ ӕмӕ физикӕйы ахуыргӕнджытӕ, медицинон хотӕ, машинисттӕ, ӕндадзджытӕ, слесыртӕ ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕ. Ацы куысты мызд, куыстыты мызд 11 минӕй 15 минмӕ йеддӕмӕ кӕй нӕу, уый тыххӕй сӕм фӕсивӕд нӕ цӕуынц. Арӕзтад ӕмӕ туризмы къабӕзтӕн специалисттӕ бацӕттӕ кӕныныл, студентты фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕн баххуыс кӕныныл куыстдӕттыны комитет ацы аз хардз кӕндзӕн 60 милуан сомы. Абон фӕсивӕдон парламентимӕ кӕй фембӕлдыстӕм, уым ахӕм хатдзӕгтӕ рахӕссын ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн ахуыр чи фӕвӕййы ӕмӕ куыст чи не ссары, цӕмӕй уыдонӕн сӕ куыст куыст ссарӕм, цӕмӕй сӕхи царды мидӕг дӕр ссарой, ахӕм уавӕртӕ сын цӕмӕй мах скӕнӕм фӕсивӕдон парламентимӕ, ахӕм. Фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ комитеты кусджыты размӕ рахастой цалдӕр хъӕппӕрисы. Районты ӕмӕ горӕты фӕсивӕдимӕ фембӕлдтӕм нырӕй фӕстӕмӕ хондзысты куыстдӕттыны комитеты кусджыты дӕр. Уыдон фӕсивӕдӕн ног куысты бынӕтты тыххӕй хъусын кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ бацӕудзысты комитеты гранттӕ уарӕг ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй кусынмӕ кӕй райстой, ахӕм адӕмты рабӕрӕг кӕныны къамистӕм дӕр. Ацы фарстаты дӕр ӕххуыс кӕндзысты комитет, комитеты кусджытӕн. Мамӕмӕ гӕсгӕ рӕсугъд рацудӕй гъуддаг, кӕрӕдземӕн спайдай, уонӕн дӕр махӕн дӕр спайдай ачи встреча. Ма се гасӕй дӕр ести хуарздзийнӕдтӕ баханх кӕнджиан нӕхецӕн. Дарддӕр ӕй мах дӕр хӕсджиан ма фӕсевӕди уӕнгӕ куститӕ кӕчи фӕсевӕдӕн нӕййес, уони уӕнгӕй мах дӕр хӕртон кӕнджиан, ма се нӕ бон цӕмӕй уа, уонӕн ачи комитетӕн ӕнхус кӕнджиан мах дӕр.